Iya, pemirsa yang na di rumoh dan juga adik-adik yang kamoe banggakan. Seandai jih misi jih na bak tajak-jak na teuk beuet ureuëng meunikah. Tanyoe hana jeuet tahafai Al-Quran bak surah-surah yang na menyangkut dengan masalah nikah. Tapi kayue beuet Al-Quran that. Ya, tahafai mantong. Peue jeuet tahafai ayat pendek jeuet, jeuet. Yang penting, watée pernikahan, adat istiadat tanyoe di Aceh teunoe na beuet Al-Quran. Takheun bak ayat pendek. Nah, misi jih tabaca lé geutanyoe ngon jeuet tahafai lé geutanyoe misi jih. Qul huwallahu ahad, tafsir Qul a'udzu binnas. Nah, jeuet takheun ju inan. Pat pang jeuet baca, takheun tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nah. بسم الله الرحمن الرحيم. Jijak muphom gob takak ju. Bu ka glah. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. Irama, irama, beu jeuet roh irama. من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس. Trok. Taboh ayat mantong tu jeuet. Ka keuh? من الجنة والناس. Kheun sadaqallah. صدق الله العلي العظيم. Oh, misi jih hanjeuet takheun surat nyan. Peucit ngon na jeuet tanyoe, "Qul huwallahu ahad." Ya, karena tadeungoe-deungoe jameun di gampông tanyoe, takot talah yo lom gampông gob enteuk tabeuet. Yue beuet siat, beuet ju. Ha, Qul huwallahu ahad, kon na watée qul hu, watée tanyoe baca Samadiyah. Nah, mungkin hanjeuet Qul huwallahu ahad. Meunyoe Qul huwallahu ahad hanjeuet neucit neukheun, ka jeuet na o teungku. Na o ju, meunyoe gohlom kupuwoe. Ha, ni. Makaiban neukheun. Nah, beutôi jih kayu hana pat turot teungku. Nah, neukheun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Beuhi jih. بسم الله الرحمن الرحيم. Kon hi na. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. Bék rôh neukheun dulil ladzi. Dunil, nil. Baris dua. Ulang sigoe teuk jih, lhée goe ulang inan. قل هو الله أحد، yalid wa lam yulad. Tiga teuk taulang. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Takat cuba jadi penutup. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Nyang lagèe nyan irama jih. Deungon tabeuet irama meunan, igob hai patéh geutanyoe hanjeuet tabeuet pat laén. Hanjeuet tabeuet Quran, hanjeuet. Pikir cit untuk peusingkat padat, untuk menghematkan waktu, mantap, mantap Ustaz, mantap. Untuk menghematkan waktu kita, makanya kita bacakan surah Al-Ikhlas, ya. Meunan untuk paham bak gob. Lé nyoe hom, peutanyoe pike, peue na cit pike gob nyan peue. Yang penting, bai yue beuet bak geutanyoe, beuet ju. Deungon tabeuet irama meunan bacut, walaupun bacut, bacut mangat. Ya, jadi teudeungoe gob, mantap, oke. Enteuk droeneuh imum, Ustaz. Ka meujawoe ju, ha? Ha, ka hanjeuet that meudeh, hanjeuet that cit kiban cara, kheun Al-Fatihah ju. Leubeh lom afdal. Ha. Jadi pemirsa yang na di rumoh dan juga adik-adik kami yang kami banggakan di mana pun Anda berada, kepada adik-adik kami, ya, yang ada di rumah maupun di warong pat mantong droeneuh mandum, nibak malam yang sangat berbahagia nyoe, insya Allah ka meurumpok lom geutanyoe di layar kaca yang sangat berbahagia di Aceh TV yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin kesempatan perjumpaan kita pada malam yang sangat berbahagia ini sampai di sini saja, ya. Ayat noe mantong. Tadi menurut nyan, ya. Ayat noe mantong yang dapat Ayah Lut sampaikan pada malam yang sangat berbahagia ini. Mungkin berpesan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, ada wasiat, kon wasiat, tapi na amanah dari gurée geutanyoe banmandum. Geutanyoe mau jauh daripada malapetaka di bumi kita ini, mohon hindarilah dari hasut menghasut, fitnah memfitnah, jelek menjelekkan sesama kita semuanya. Kalau orang yang kita jelek, belum tentunya dia adalah benar. Orang yang kita benarkan, belum tentu, nggak mungkin dia tidak ada jeleknya. Ya. Tidak mungkin dia tidak ada jeleknya orang yang kita benarkan. Dan juga ya, orang yang kita jelekkan itu pasti ada benarnya, walau sedikit. Makanya jangan pernah kita saling menjelek, saling menghina, saling menghasut, saling ngomong dia tidak benar, dia tidak betul, dia tidak ini, tidak itu, seakan-akannya ambo lah udang, laén kapitieng samoe. Ha, lôn lah nyang udeueng, laén pané. Kon batée mandum, bieng mandum, ka meunan. Jadi, bék meunan lah kehidupan geutanyoe. Mari sama-sama kita mendengarkan amanah-amanah dari sesepuh-sesepuh dan guru-guru kita semuanya. Semoga kita jauh daripada bala dan juga azab Allah di atas permukaan bumi ini. Kalau kita mau jauh daripada azab dan bala daripada Allah, jauhilah hasut menghasut dan fitnah-fitnah, hina menghina, dan juga saling tuding menuding. Mungkin hanya di sini yang dapat Ayah Lut sampaikan. Saya Lut akhiri dengan wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Rahmat Allah dan sejahtera atas Nabi penghulu kita Muhammad dan sekeluarga dan sahabat semua rata.